If you're learning Turkish, you need to know these phrases. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Çok sağ olun. Bir alabilir miyim? Bir alabilir miyim? For example, bir Don't do, okay, don't, don't shoot it, don't. Kuya Paul.